Гьали шо яшлар булан масхара этмекни гьакъындан Аби Гьурайрат радияллагьу ангьу айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Гьасан, Гьусайн, оьзюню къызыны уланлары, Фатиматны, бизин бийлерибиз. Оланы къолларындан тутуп, ثم وضع قدميه, оланы аякъларын оьзюню аякъларына миндирди дей. Оьзюню аякъларына миндирип, ثم قال, олагъа айтды дей, минигиз, минигиз деп айтды дей. Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шу тёшюне гелип минди деп айта шу яшлар. Гёресен, Пайхаммар, мен пайхаммарман, яшлар мени уьстюме минип алма яраймы? Яшлар менден ари турсун, халкъ гёрюп алмасын деп болмай, яшлар булан ойнай болгъан. Гьатта бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Гьасан, Гьусайинни аркъасына минип, дёрт аякъгъа тюшюп айланып юрюй болгъан. Онда Али асгьаба гелген, Гьасан, Гьусайинни атасы. Уланларына айтгъан: «Не арив тюегиз бар сизин?» — деген. О заман Пайхаммар айтгъан: «Нече де тюени уьстюне мингенлер де тиз узатар», — деген. Шолай жавап этген.